Kedamtang ningkan 2021 aningkan Duarbagori Press Club amahang pathekpondet pen pining ningkan 2025 aningkan an nangchoksi ingdeng pho Duarbagori Press Club amahang kethek arni Dolamara Cultural Complex Hall along ketalon padopon. Lasonsi adap porphai kep ra chitim apor pen Duarbagori alama kangthurpon along Duarbagori Press Club Chief Advisors Bidya Sing Engleng ahin pen cherapdunsi Duarbagori Press Club President Rajesh Teron arideng pen Duarbagori Press Club alama mate flag ingthurpon. Bangso aphi karitang Dorsing Tokbi aphan kachikimo ajaimek sitame dengpon. Puthot me chengponsi President Rajesh Teron pen kecharipon ame along General Secretary Rangsina Bey ahin pen aluhi pachiniponsi me kepha alamthe Financial Secretary Robinson Killing pensi thanponlo. Laso ahut aluhi aman peng pen kachetongdun Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Sing Terang, Dhoniram Rongphar, Social Worker Daniel Terang, ex Mandal Secretary BJP Duarbagori, Sunaram Singnar, Duarbagori KCS President Daniel Terang, Social Worker Bidya Sing Engleng, Chief Advisor DPC Martin Tokbi, Rong Asar atum pen danglok penang kethe keding atum chetongdunsi Duarbagori Press Club ingdeng pho ketalon ajaimek dengpon. Lapen Duarbagori Press Club ningkan pho keklem kedam kachepaduk atum aphan tame Certificate of Appreciation anong-e sitame Duarbagori Press Club Fifth Foundation Day amen pen pi pajirponlo. Bangso ahut aluhi atum pen penang alamthe jumesen jumesen thanponsi Duarbagori Press Club moning asengkan ketalon along kacherapdunji aphan chechakpon unti. Lapen Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Sing Terang pen sitame press atum keklem kedam along kemesen kethekdunlong pen Duarbagori arat along keduk kesung abirta kepachethang thek apot tame kachoro pajirponlo. Halapu DPC kongchunbang Rangsina Bey pen sitame lapuson Duarbagori Press Club ingdeng pho Foundation Day ketalonpon along nangkachetongdun thek apot sitame kachoro pajirponthu. Duarbagori Press Club ingdeng pho amahang kethek ketalon alongsi nelitum dak chetongdun. Pen labangso chetong pen la kadokave Press Club amaiphu pen danglok kadokave atum aphan tame nelitum akero pilo, alanglitum nelitum aphan lapuson thang kalidet tame nelitum aphan pangrum pen lapuson rat achatai mesen mesen abirta kevan pen kepachethang thekji aphan nangtum aphan ta kero pilo. Lapen ako dak pini mesen mesen nanglitum ingdeng pho along labangso ningkan pho angbong PC klem kedam kadokave tikuk temang an tame nanglitum kesung keboi an tame charsilun pen nangtum lapuson kepachunpon thek apot tame nangtum aphan kero pilo. Si pini la mesen pen alanglitum ladak office bearer atum aphan anta nanglitum award kachipipon ta nelitum thekponlonglo. Lasi lapuson nong-e kachipiponlong tame isi akopai lo. Lasi nanglitum aphan ta kero pilo. Ingdeng pho kechok Duarbagori Press Club mahang kethek arni katalon laso amen pen nanglitum aphan nelitum Duarbagori Press Club abitung hoi pen nanglitum aphan isi ning karong pen nanglitum aphan kardom nangpajirlo. Lasi pini nelitum Duarbagori Press Club ingdeng pho kechok labangso birthday abang pini nelitum dak Dolamara jutang aklam mate dak Dolamara dak Cultural Complex alongsi pini nelitum birthday talonponlong. Lasi pini nelitum lason ingdeng pho kechok mahang kethek la jasemet Duarbagori Press Club mahang kethek arni katalonponlonglok labangke nelitum along jasemet nelitum aphan nangkejapon aphrang labangke Bidya Sing Engleng lo. Sitame alangli abangke lapuson pine kesung keboi dokok ajoine alangli abangke alom sunang dudunkoklo. Sitame nelitum ad hoc committee seng pen nelitum aphan jasemet nelitum aphan nangpangrumpon akehai Thare Rajesh Teron alanglisi Duarbagori Press Club along ke a president lo. Lasi alanglitum nangkejapon pen ajok pini nelitum Duarbagori Press Club along ingdeng pho kechok ahut abangke nelitum mesen pen talonponlonglo. Lasi pini katalonponlong sitame nelitum Duarbagori Press Club along klemrappet akorte atum pen an sitame nelitum ning kangsam pen la ningkan pho mesen pen kepachunponlonglok laso award mate laso memento sitame nelitum anuttin abangphutin aphan sitame pini nelitum chipi chipajirponlonglo. News report, Karbi Anglong Live.